Nann, eme Nanar. Get Tony Kenyon. Nann. Poent lein eo, ne zebret ket da voued, Nanar ? Eme Mammig. Nann, eme Nanar, ne chom mat. Sevel doc'h taol e ra Nanar. Mammig a sav ur c'hoarig diàr he c'hadoer uhel. Setu, emezi. Ne c'hoariez ket ganti ? Nann, eme Nanar, re vihan eo. Piv zo kontant da zont ganin d'ar stal vras ? a c'houlenn Tadig. Me, a respont Nanar. Ne c'hortozez ket ac'hanon, eme Mammig da Nanar ? Nann, ne'm eus ket c'hoant e teufe-hi, eme Nanar. Emañ Tadig ha Mammig get o frenadennoù. Nanar a zo é ruzañ e dreid war o lerc'h. C'hoant 'm eus da vont d'ur gêr, eme Nanar. Pa vo echu, eme Tadig. Nann 'm eus, eme Nanar. Ur wastell 'po ? a c'houlenn Mammig. Ne'm bo ket, c'hoant 'm eus da vont d'ar liorzh-kêr, eme Nanar. Ne daimp ket hiniv, eme Tadig. Emañ o vont d'ar gêr doc'htu. Ha Nanar ober penn-mor. Ne faot ket dezhañ kregiñ e dorn Tadig. Ne faot ket dezhañ kas ur c'harrig. Hervez ar gêr ne faot ket dezhañ sikour Mammig da glinkañ ar prenadennoù. Gwelet a ra Nanar e digor dor ul liorzh. Hag eñ diflapañ er-maez. Redek, diredek a ra Nanar tro-dro d'al liorzh. N'eus den ebet e lâret dezhañ petra d'ober. Ha n'eus c'hoar vihan ebet. Strivañ a ra ur bern delioù gant un taol pav. Roudoù treid a ra e-touez ar bleunioù. Turiañ an douar a ra gant pal Tadig. Nag a blijadur gantañ. Plik-plok, plik-plok. Ma, eme Nanar, glav zo. Serret eo an nor. Roit da Jor, a huch Nanar. Met tadig ha mammig n'en klevont ket. Nanar a daol ur sell dre un toull prenestr. E c'hoarig zo eno. E c'hoarig a sell er-maez hag e wel Nanar. Ha hi disparain ha difretain. Ma Doue, eme mammig, dindan ar glav emañ Nanar. Tadig a zeu dioc'h dezhañ. Trugarez dit, c'hoarig, eme Nanar, me 'c'hoario ganit ma karez. Nann, a respont ar babig, hag an holl da zirollañ da warc'hañ. Met ne bado ket pell.